Siemano widzowie, dzisiaj gramy w Brawl Stars. Podobno mają powrócić skrzynki. To ma być ważne, a nie inne rzeczy. No, widać. Nowy... It's time to level up. Co? Co ja robię? Co ty gadasz, że ten skin jest za darmo? Nie. Szkoda. Darmo to uczciwa cena. Hypercharge? Ja mam trochę mało tego. Ale za to mam to. I zawsze to dostaję. No i teraz gramy sobie Brokiem. A za dymę się nie opłaca. W parze. Niebo. Solo. Bardzo fajny tryb. Trochę mocny. A raczej słabiutki. Jak ma Draco, no to będzie łatwo. A, Kriko. Z pingwina z wyłamania maskar. No brawo, dużo zarobiłem. Dużo. Tyn. No i celem jest... Posunięcie kogoś innego subika. Chociaż jedna osoba niech mnie nie obejdzie. No. A ja to nie chodziło. Don't do that. Some bitch new. I know somebody you can see. What about me? What about me? What about me? Eating together. It's somebody really us forever. What about me? Rocket, run! Broken. Best. Move those feet to the boombox beat. Box spin. Chociaż jeden raz wygrałem w końcu. I to It's go time. nie opłaca się. Presenting Bayou Breeze by You Angela. got destroyed. Oh yeah, turning up the boombox. Co? Za droga cena. Oh, breathe in the awesomeness. Angelo. Taka stara. Down to mine. Lili. Co? Lili ma nowego skinka. Oh, one for the collection. Szkoda. Ho. Frank nie. Ja wiem. Getting stomped in the swamp. Some drama, please. But I will buzz. Nagrywam dlatego... A, już to mówiłem w sumie. Ale... Chcę wam powiedzieć... Cieszcie się z wakacji. Bayou aesthetic.
No to gówno. Nie, proszę! Flutter and fly off to the sky. Skype nic nie da. No. Nic się nie da Feel zrobić. fabulous and fly. How do you like them apples? Buttons up. Druga. Too bad, man. Dobra, gram. Let's rock. Gram ten mecz. Kima bi. Domestos my kruk. Domestos my kruk. Domestos lepszy. No, Domestos to ja. Let's rock. Tylko po prostu nie nagrywam jeszcze na takich fajnych miejscach. Nie wiem. Tylko użyłem swojego ulta. Błędem. Paput, jestem Sigmą. Chyba w moich snach. Chociaż jak Primus. Give me a beat. To my kruk. Dobra. Nic nie dostanę w sklepie. Co? Więc to będę tylko tego skina. 4 zł. Resztę mam za... Muszę dostać tylko tą Bibi. No. Kogo Too miałem pretty for wbijać? pain. Bullet storm. Na pewno nie go. El Primo. El Primo nie. Obey the Zilla. Go nie. Let's go. To może być noc. Game on. Game on, czyli game over. Nie znam się na angielskim. Game on. Ja po angielsku nawet cię nie zrozumiem. O ty, bullet storm! No bi, tam jest to na co? Ej, dzięki. Udało się. No. Sus. Nie chcę zająć 5. miejsca, więc... I was lagging. 4. Gotta get that loot. Dobra. Końcy. Chcę już zdobyć te 20. Time to move to the boombox groove. Krów? Ja wiem, co to oznacza krów. Krów? To będzie prawda? Ej, na blisko tu jesteś mocna. A to teraz... I was Dojadła lagging. mnie. It's time to level up. No palion! Nie. Go time.
Ej, czy to może być Ej! Nie! Nie, ja nie podskakiwuję do Paliona. Dobra, niech Palion to zauważy. Gotta get that loot. Jaki jest. Ja go nie atakuję, no bo go znam. A on co? Chyba, że to nie jest Palion, tylko jakiś inny gracz losowy. It's go time. Let's go time. You Cool. got wrecked. No bo Piper, jak się zakochał w Piper, no. Nie może tak być. Co? No co nowy Piper? No co nowy Piper? Okay, you got skills. Dobra, czwarte miejsce to też ok. Piąte? Gotta get that loot. Taki jesteś. I got plenty more where that came from. Whatever. Może sobie Edgara kupujemy. Whoa. Let's go! I can't believe I have to do this. Tak. A nowość. Po co ja to klikałem? Co Edgar? No co się gapisz?